Laksana mijil Sang Hyang Suryantara. Mapi daweg titiang matur pakéling. Katur majeng pangubakti menawi kaicalan tas, merek Dagadu warna hitam, madaging HP Samsung, ledangan ngambil iriki ring genah panitia. Malih pisan titiang matur pakéling. Katur majeng pangubakti sané kaicalan tas warna hitam puniki merek Dagadu. Madaging HP Samsung. Oh, ini. Mau putar. Tolih ci, tolih ci. Apa to? Puri dini. Di Astina di Pura. Oh. Ngiring sebabagan di Daud. Ida Sang Kurupati. Wah, satu Prawa, Pak Daud. Wah. Anak kelas muringot. Apa saya bisa bantu Sukawati? Oh, ada yang ngelola dalam. Ah, liang-liang. Belum kalau tak mau, belum kita. Mbak Sujan, Bos. Oh. Jadi ke dalam. Jani apa macahina nyan? Kawibawan puri ini. Iya, sudah pulang ke situ. Oh. Saya ingat yang nika. Oh, sambil magending yén bisa. Eh, ganti, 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 ganti. Apa makanya ini? Apa ya? Oh. Cai menakan. Oh. Mapidaweg titiang matur pakéling. Katur majeng pamubakti menawi ta kaicalang kalung. Madaging mainan, madaging ongkara, kakeniang ring Kahyangan Dalem, ledangan ngrereh riki ring genah panitia. Malih pisan titiang matur pakéling. Katur majeng pamubakti menawi ta kaicalan kalung, mainan daging ongkara puniki. Kakeniang ring Kahyangan Dalem. Ledang ambil iriki ring genah panitia. Ayo ngecek semua.